İdrara sık çıkmanın en önemli, en sık gördüğümüz sebebi elbette ki üriner sistem, yani idrar yoluna ait enfeksiyonlar. Bazen vajinal enfeksiyonlar da sık idrara çıkmaya sebep olur. Bir diğer sebep tabii ki gebelik. Anne karnında büyüyen bebeğin basıncıyla, idrar torbasına olan basıncın artmasıyla anne adaylarının sık sık idrara çıktığını gözlemliyoruz. Aynı zamanda ilaçlar da, özellikle bazı şeker ve tansiyon hapları, ilaçları da sık idrara çıkmaya sebep olmakta. Yoğun kafein tüketimi, yani sık ve yoğun çay ve kahve içilmesi de sık idrara çıkmaya sebep olmakta. Aynı zamanda bazen işeme davranış bozukluğu olan hastalarımızla karşılaşıyoruz. Yani çok idrarını tutma, idrarı bekletme, uzun vadede mesane, yani idrar torbasının kaslarını bozduğu için uzun vadede sık idrara çıkmaya da eş zamanlı sebep olmakta. İdrar tutamamanın altında yatan nedenler aslında çok farklı olabilir. Bir, nörojenik dediğimiz, yani mesaneye giden uyarılarla sinir sistemine ait olan bozukluklar ya da bazen burayı etkileyen ilaçların kullanımına bağlı idrar tutamama ile karşılaşabiliyoruz. Bir diğer idrar tutamama sebebi ise tabii ki mekanik nedenler. Yani idrar torbasının sarkmış olması ya da idrar torbasının çıkışında idrar tutmamızı sağlayan kasların ya da sfinkter dediğimiz tutucu mekanizmaların zarar görmüş olmasıdır. Buna en sık sebep olan nedenlerden biri elbette ki doğumlar. Özellikle vajinal bölgeye olan travmadan dolayı, artı leğen kemiğinin zemindeki kaslara yaptığı hasardan dolayı doğum sonrası idrar tutamama ile sık karşılaşıyoruz. Bir diğer idrar tutamama sebebi de elbette ki karın içi basıncı artıran durumlar. Yani aşırı kilo almış olmak, özellikle karın çevresi bölgesinden, kronik öksürük ve kabızlık gibi nedenler ki ıkınmaya sebep olduğu için yine idrar tutamama sebepleri arasında sayabiliriz. Öksürürken idrar kaçırmanın esas sebebi aslında bizim stres inkontinans dediğimiz durum, yani idrar torbasının çıkışındaki kasların zedelenmiş ve gevşemiş olması ve mesanenin vajinaya doğru sarkmış olmasıdır. Çoğu zaman sebep budur, altta yatan neden budur ve bunun tedavisi için de en geçerli yöntemimiz elbette ki cerrahi yöntemlerdir. Bazen anne adaylarından duyduğumuz bir şikayettir bizim gebelikte: idrar kaçırıyorum, neler oluyor, nedir sorun diye. Aslında gebelerde en sık gördüğümüz idrar kaçırma sebebi tabii ki enfeksiyonlar. Çünkü idrar yolu enfeksiyonlarıyla gebelikte sık karşılaşıyoruz. Bir diğer sebebimiz de elbette ki bebeğin kendisi. Özellikle ilerleyen gebelik haftalarında mesane, idrar torbasına bebeğin yaptığı basıyla beraber, eğer anne birazcık da idrar tutmaya çalışıyor ya da beraberinde bol sıvı tüketiyorsa idrar kaçırmak bazen kaçınılmaz olabilir. Nadiren de altta yatan bazı kas gevşeklikleri, mesanenin, idrar yolunun biraz sarkmış olması, bağ dokunun desteğini kaybetmiş olması da gebeliğin baskısını beraberinde artırarak idrar kaçırmaya maalesef sebep olabilmekte. İdrar yolundaki bu sarkmaları da biz tabii ki doğum sonrasında cerrahi yöntemlerle kolayca düzeltebiliyoruz. İdrar kaçırma tedavisi elbette ki idrar kaçırmanın türüne ve altta yatan nedene bağlıdır. Eğer bizim stres inkontinans dediğimiz, yani ıkınmayla, öksürmeyle, hapşurmayla kadın idrar kaçırıyorsa şayet, burada genellikle tedavi yaklaşımımız cerrahi olmakta. Fakat bazen buradaki idrar torbasındaki sarkma seviyesi oldukça az olabilir. O yüzden eğer bu bölgeye yapılan bazı fizik tedaviler, kasları güçlendirici Kegel egzersizleri gibi egzersizleri verdiğimiz zaman oldukça güzel bir yanıt alabiliyoruz. Fakat bu sarkma ileri derecede ise idrar torbasında ve öksürme, hapşurma ile yoğun idrar kaçırma söz konusuysa, altta yatan geçirilmiş doğumlarda varsa tabii ki cerrahi yaklaşımla vajinal yoldan bu sarkmayı düzelterek kolaylıkla hastamızın tekrar idrar tutmasını sağlayabiliyoruz. Eğer hastamızın idrar kaçırma tipi bizim urge dediğimiz, yani sıkışma tipi kaçırmaysa, hastamız iyice idrara sıkıştığı zaman tuvalete yetişememe ve o sırada kaçırma tarifliyorsa, çoğu zaman bunun altta yatan nedeni mesane kaslarının instabilitesi, aşırı çalışması ya da fonksiyon bozukluğudur. Biz de bunları kolayca belli başlı ilaçlarla tedavi edebiliyoruz. Bir diğer tedavi yöntemimiz ayrıca menopoz dönemi sonrası görülen idrar kaçırmalarında hastanın vajinal bölgesinde belirli bir sarkma yoksa, idrar torbası genel anlamda sağlıklıysa, eklediğimiz bazı östrojenik hormonal takviyeler ve vajinal bölgeye uyguladığımız bazı enjeksiyonlarla idrar kaçırmayı kolaylıkla tedavi edebiliyoruz.